Kwinkonzo ebinyathela phezu komsilo akunamhlanje kwedini silapha ngenxa yakho. Sithi mayivume kwedini kuba kaloku phezu kwakho ulitele elinyathelayo kwedini. Namhlanje sikubonile ubudoda bakho, yenze njalo kwedini kuba kwedini sinyatheliswa nguwe. Ndingumntana omgquba wethole lesilo kaloku lamatolo, ndiphume ezantsi phezu kwethole leduna. Unkosi uzale nceba, ithole leduna likarhadebe, umthi mkhulu ndlebe zombini. Hamba ke ncedo. Itsho Xhosa. Uyilahli kaloku kwedini, nyathela omeva kuba kaloku omeva sele ndiwenyathela kuna. Athi amaXhosa ungalikho.